Bonjour, Virun kuerzem war eng Debatt an der Chamber iwwer den Wuesstem, de Wuesstem zu Lëtzebuerg, seng Virdeeler, seng Chancen an awer och seng Geforen. An fir csv huet do de Félix Eischen geschwat, deen ass och haut am Studio. Bonjour. Gudden Owend Fränk. Firwat war déi Diskussioun dann esou wichteg? Ma Fränk, se gouf emol gefouert, well et déck néideg ass, dass se gefouert ginn ass. An dat hu mir als csv och begréisst, well nach ëmmer huet een d'Impressioun, dass d'Wuesstumszuele vun eisem Inlandsprodukt, déi sech no der Kris ganz sécher e bësselchen erkritt hunn an awer nach op wackelege Féiss stinn, eis ëmmer nach den Ist-Zoustand just diskutéiere loosse vun deem, wat ass. Dat heescht, eng Foto gi vun deem, wat den Ament ass, awer net genuch dat lasskëddelen iwwer dat, wat misst geschwat ginn, wat an 10, 20 oder 30 Joer hei zu Lëtzebuerg lass ass. Ass de Wuesstem dann eppes eppes Geféierleches? Jo an nee. Mir brauchen e Wuesstum, do besteet iwwerhaapt keen Zweifel. Ween no vir geet oder ween net no vir geet, dee geet no hannen an dat ass ganz sécher net gutt. D'Schafe vun Aarbechtsplazen bréngt Wuelstand, dat wësse mer och alleguerten. Dat ass och näischt Neits. Mee et brauch een awer kee Mathematiker ze sinn, fir ze wëssen, dass wann eis Entwécklung an den nächsten 20 Joer esou weidergeet wéi bis elo a mir änneren eis Vuen dorobber net oder mir behalen dat net e bësselchen am Grëff oder mir steieren et anescht, dass mir dann an den absoluten Zuele vläicht wäerte weider wuessen, wahrscheinlech esouguer, awer net onbedéngt Äntwerten op ganz wichteg Froe kréien. Zum Beispill, Wat maache mer mat deenen 800.000 Awunner, déi mer dann wahrscheinlech am Land wäerten hunn? Wou wunnen se? Wéi wunnen se? Wéi wunne mer och zu wat fir engem Präis? Och dat soll een an der Wunnengsbaupolitik net vergiessen. Wéi geréiere mer déi 300.000 Frontalieren, déi mer da vläicht all Dag hunn, déi iwwer eis Grenzen eriwwerkommen? Wéi deplacéiere mer eis a wat fir e Mobilitéitskonzept hu mer fir 2030? Riskéiere mer dann do wéineg Affer vun eisem eegenen Erfolleg ze ginn? Absolut, dat kann ee roueg esou gutt, roueg esou soen. Déi gutt Zuele verstoppen ze vill de klore Bléck fir méi laangfristeg ze denken. Mir mussen et weider fäerdeg bréngen e performante Schoulsystem op d'Been ze stellen, een dee vill méi den Ufuerderunge vun der Zäit a vun de Besoine gerecht gëtt. Nach ëmmer ginn d'Kanner ze spéit, op jidde Fall net genuch, an déi Richtungen drainéiert, wou se wierklech herno och eng Plaz kréien, respektiv wou se och an der Ekonomie hei zu Lëtzebuerg ënnerdaach kréien. Just fir Iech ee Beispill ze ginn, Et si ganz sécher hei zu Lëtzebuerg net genuch Ingenieuren ënnerwee a mir musse vill ze vill op auslännesch spezialiséiert Ressourcen dann zréckgräifen. Mir mussen d'Gerëpp vum Sozialsystem an der Riicht behalen. Mir cotiséiere méi spéit, mir ginn awer méi al, ginn awer och weiderhi gär mat ëm déi 60 an d'Pensioun. Jo, do weess een, dass dat iergendwéi net méi kann opgoen. Wat heescht dat? Hiewe mer d'Cotisatiounen oder setze mer eis Leeschtungen erof? Och dat ass jo net glécklech, mee d'Diskussioun muss awer op jidde Fall gefouert ginn. Mir wuessen, méi Leit, dat heescht, mir brauchen och méi Logement. Ech huelen un, datt Wunnen dann eng grouss Erausfuerderung ass. Dat gëtt déi Erausfuerderung vun der Zukunft, ganz kloer, Fränk. All Joer kritt de Grand-Duché iwwer 10.000 nei Awunner bäi. A well mer eis wahrscheinlech net wäerten territorial vergréisseren, musse mer einfach op deem klengen Terrain dann anescht besser mateneen eens ginn. Mir mussen kucken, dass mer, jo, ech wëll net soe lagenee kommen, mä mir musse ganz sécher vill méi enk zesumme wunnen, mir musse méi enk zesumme bauen. De soziale Wunnengsbau wäert eng ganz grouss Roll spillen. Op jidde Fall ëmweltfrëndlech a sécher méi no beieneen, dat sinn d'Erausfuerderungen an der Wunnpolitik fir déi nächst Joren. En anert Stéchwuert, d'Mobilitéit. Wa mer zu ëmmer méi sinn, wéi kommen ech am beschte vun enger Plaz op déi aner? Jo, dat ass eng never ending story, eng Diskussioun, déi scho ganz laang am Gaang ass. Och do ginn et nach keng verbindlech Äntwerten. Dat ass och net einfach, dat muss een esou soen. Den Tram léist sécher de Problem net ganz, dat ass en Deel vum Ganzen, mee ech gesinn dat Ganzt awer net onbedéngt. Wou sinn d'Opfänkparkingen zum Beispill, déi ugekënnegt ronderëm d'Stad, wou sinn déi no bei de Grenzen, dass d'Frontalieren kënnen opfänken. Mir zentraliséieren och nach ëmmer vill ze vill hei zu Lëtzebuerg. Dat ass net gutt. D'Gare zum Beispill, fir bei der Mobilitéit ze bleiwen, platzt, déi geet auserneen. Mir mussen aus der Stad eraus, dat ass e Fakt. Mir mussen aus der Stad eraus, fir ze schaffen. Et sinn am Süde vum Land Frichë prett, dat ass scho méi laang gewosst, mee et ass schwéier. A bis dass do eng Ëmsetzung kënnt, dat dauert einfach vill ze vill laang. Bref, mir brauchen Infrastrukturen a Raum uechtert d'Land, souwuel wat d'Schafe vun Aarbechtsplazen ugeet, wéi awer och e laangfristegt Konzept vun der Verkéiersplanung. An anere Wieder, mir brauchen eng aner Qualitéit vu Wuesstem, virun allem méi effizient musse mer ginn. Absolut, dat ass ganz richtig. Mir mussen Wunnen, Schaffen an d'Mobilitéit méi no beienee kréien, méi gescheit beienee kréien. Déi dräi Pilieren, déi si ganz kloer d'Stäip vun engem gudde Fonctionnement, mee se musse virun allem nohalteg opgebaut ginn, wëssend, wat fir e Land mir an den nächste 15, 20 oder 30 Joer hei wëllen opbauen a wat fir e Land mer virun allem wëllen hannerloossen. Félix Eischen, villmools Merci fir haut. Gär geschitt. Iech Merci fir d'Nokucken an bis deemnächst hei bei csv TV.